Chin Connection thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini June ni 21, 2025, Zarhte ni zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu Matupi peng ah ralhrang in bom an thlak. Tidim ah ei in a lut tuk nawn lo. CDF Hualngo in naute rutu an hmang ṭangkai. AA in ralhrang 50 tlun an that. Iran an do ding thu Donald Trump in thutluknak a tuah ding ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Matupi peng ah ralhrang in bom an thlak. Thuneihnak latu ralhrang council um nawn lonak Chin ramkulh Matupi peng sung ih Lunghlawng khua cu ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn bom ṭum hnih an thlak nain Pathian kilhimnak in tualsung mipi hriamhma ngahtu kan um lo tiin hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Chin ramkulh Matupi peng tualsung mi pakhat cun ralhrang council pawl cun raldonak vanzam thawn ṭum hnih bom in thlak. Zanlam nai 9 luan hrawngah raldonak vanzam thawn bom paruk an thlak. A ṭum hnihnak raldonak vanzam thawn bom pahnih an thlak lala. Ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah tualsung mipi umnak inn siatmi cu a um nain tualsung mipi hriamhma ngahtu cu kan um lo tiin Matupi peng tualsung mi pakhat cun a sim. Chin ramkulh sungah ralhrang council pawl um nawn lonak khuapi a simi Mindat, Matupi le Kanpetlet peng pawl ah ralhrang council pawl cun zianghman a san um loin raldonak vanzam thawn bom an thlak ṭheu. Chin ramkulh Matupi khuapi sung ih ralhrang council pawl umhmun khuarnak hmuahhmuah cu CDF Matupi telnak Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia ni 29 June 2024 kum ah ralhrang council kut sung Matupi khuapi an rak lak thei hnu ah Matupi peng cu ralhrang council um nawn lonak hmunram a si tiin an phuang. Tidim ah ei in a lut tuk nawn lo. Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh lam pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl le dothlengnak sualtu mipi ralkap karlak ih doawknak ruangah Kali le Taingen lamzinpi an phihnak khal thlakhat a kim cuahco tikah Chin ramkulh Tidim khuapi sungah innsang ei in telin thil dangdang khal a har vivo tiin hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. Hmunram um ṭuanvo neitu pakhat cun Chin ramkulh Tidim khuapi sung ih tualsung mipi pawl cun innsang ei in siseh, innsaknak le thil dangdang a ṭulmi pawl cu Sakai ramṭhen Kali khuapi ah kan vong bazar ṭheu. Tufang ah Chin ramkulh Tidim khuapi sungah fangfai dip khat ah Kawlram tangka 150,000 tlun a si ih cu khal a hlan vekin duh vek ih lei ding a um lo. Thil dang hrekkhat cu lei ding khal a um nawn lo. Tu ahcun duh vekin thilri khal kan phur thei nawn lo. Lamzin an phih tikah thil ziangkim a man a kai thluh. Thungai ti ahcun thil man kai hnakin lei ding a um lomi hi a buaithlak sawn. Chin ramkulh Tidim khuapi sungah ei in ding um nawn lo verver ih a um ding khal kan phang zet. Kali le Taingen lamzinpi si loin lamzin helnak ihsi cun feh ṭenṭo a theih nain lamzin a siat tuk tikah mai innsang khat khop hrang hman kan phur thei lo. Mawṭaw lamzinpi an phih thluh ruangah Kali khuapi ihsin Chin ramkulh Tidim khuapi cu lamzin helnak a simi khuakhat hnu khuakhat ihsin kan feh thei nain fur a si zo tikah pehtlaih awknak lamzin a harsa tuk. Hi lamzin helnak hi kat ṭaya si loin leilung menmen a si tikah ciar bek lawnglawng a si. Ruahpi a sur cun bike pawl khal feh thiam loin an let hluahhlo. Cuvekin mawṭaw pawl khal ciar bek a sah tuk tikah lamzin lai ciar bek lakah an riak ṭheu. A hlan ih nazi 3 sung fehnak cu tu cu nikhat sung feh rori a si thlang. Hi pehtlaih awknak lamzin cu a siat tuk ti sim bet ding hman a um nawn lo. Ruahpi a sur cun cangkham ihsin leilung an cim lala fawn. Cuvek dinhmun a si tikah thil phur mawṭaw a si lomi, innsang hmanmi mawṭaw siseh, khualtlawng mawṭaw pawl hman awlsam zetin an feh thei lo tiin hmunram um ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. A liamcia May ni 18 sun ah Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh lam pan ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Mualpi khuasuahnak ah Chin dothlengnak sualtu pawl in nasa tuk ih an rak do ruangah ralhrang council pawl cu hmailam pan thei nawn loin an hrantang thluh. Curuangah a liamcia May ni 20 sun ihsin thawk Kali le Taingen lamzinpi cu zohman hmang hrih lo dingin hmunram um dothlengnak sualtu pawl kom pakhat a simi CDF CDM Siyin cun thusuahnak an rak tuah. Kali ihsin Chin ram pantu ralhrang council pawl cu Chin dothlengnak sualtu pawl a simi Chin Brotherhood le Chinland Council ṭangkhawm pawl in an rak do ih nehnak hrekkhat an hmuh zo vekin ralhrang donak an fehpimi sungah ralhrang thenfai ngahmi minung tampi an nei ih ralhrang nunglai kaih ngahmi an neih tlunah ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuam laksak ngahmi an nei ih ralthuam thlai mipi ralkap kut ih pe awtu khal an um tiin Chin Brotherhood ih thusimnak nei theitu Salai Yaw Mang cun press conference an tuahnak ah a sim. CDF Hualngo in naute rutu an hmang ṭangkai. Chin ramkulh Falam peng Ṭio khuamawi ah mi fanu le fapa duh um zetzet naute rutu nunau pakhat cu CDF Hualngo pawl in a rak kai ih caan tawkfang an khum ih an thlah zalen sal hnu ah anmah CDF Hualngo ralthuam kai pawl cun an tirhfung, thlingthlatu, intelligence ah an hmang tiin mithmutu le mah rori tongtu tualsung mipi pawl cun an sim. A liamcia 2024 kum ah khan Falam peng Ṭio khuamawi naute pakhat rut tahratin tlanpi tumtu Feli an timi Laldan Feli, a Facebook min Felina Chirput cu a liamcia ninga October 2024 zarhte zan ah khan CDF Hualngo ralthuam kai pawl ih check gate a simi Kotsei ah CDF Hualngo ralthuam kai pawl in a rak kai ngah. Cutin CDF Hualngo ralthuam kai pawl cun sualsuahnak rapthlak zet tuahtu naute rutu Felina Chirput cu zinzoinak tla nei in lock up ah an rak ret. CDF Hualngo pawl ih kut sung a um lai ah hin a sungkua pawl cun tlen dingin an hong bia nain ram a ṭhat hlan sung cu suah a ngah nawn lo. A case a san tuk zo ruangah cuti maimai in thlah ding a si lo an rak timi a si. Cutin caan tawkfang zet CDF Hualngo pawl in an khum hnu ah an thlah zalen sal ih anmah CDF Hualngo pawl ih tirhfung le thlingthlatu intelligence ah an hmang cih tiah mah rori tongtu cun Chin Net hnenah a sim. CDF Hualngo pawl in number 4 case thubuai thawn an kaihmi lak ih suak sal theitu nunau pakhat cun hitin a phuang suak. Number 4 case thawn CDF Hualngo pawl in in kaih lai ah Feli an timi tuihlan ih naute rutu nu kha CDF Hualngo pawl in intelligence ah an hmang ih nasa zetin in dawr, in vo, in vel, kut in thlak nasa, hi vek thubuai case pawl zingzoitu ah CDF Hualngo pawl in an hmang tiin a sim. Hi thu hi thudik rori a si. Mah rori tongtu in a simmi a si. Amah rori khal a mangbang zet. Nauhak ru timi cu a case a sang tuk ih damsung thawngthlak ding dinhmun an si nain hiti vekin CDF Hualngo ralthuam kai pawl in an thlah zalen sal ih anmah ih tirhfung, mi thlingthlatu, intelligence ah an hmang timi cu khuaruahhar za ngaingai a si tiin a sim bet. Ralhrang council pawl khal in rukru, mithat, mi pawngsualtu, nauhak ru tivek criminal case neimi suaksual an kaihmi ṭhenkhat pawl cu an thlah sal ih anmah ralkap an ṭuanter. Tualsung mipi in urtu le mipi siatsuah rerotu ah an hmang. Cumi ralhrang council pawl ih cangvaih dan cu CDF Hualngo pawl in a takin an cawng ih an cangvai rero thlang a si timi ka mit rori in ka hmu. Online par ih an rel lawng ka rak thei nain a taktak rori in ka mit in ka hmu ih ka taksa khal in a tuar hnu lawngah CDF Hualngo ralthuam kai pawl hi ralhrang council hnakin an rapthlak sawn timi ka thei fiang sinsin tiah CDF Hualngo pawl kut sung ihsin luatsaltu mi pakhat cun a tontehmi Chin Net hnenah a sim. Hi thu ah Chinland Journal cun a liamcia ninga October 2024 kum ah Chin ramkulh Falam peng Ṭio, India le Myanmar ramri pehtlaihawknak ah naute rutu pakhat cu CDF Hualngo ralthuam kai pawl in an rak thlah zalen hnu ah CDF Hualngo ralthuam kai hrangah thlingthlatu hna an ṭuanter. Sualsuahnak rapthlak thawn naute rutu Felina Chirput hi Leppan Chang khuami a si. Degree ngah mifim thiam pakhat a si. A pasal hi Chin ramkulh Thantlang pengmi CNA ralthuam kai pakhat a si. CDF Hualngo ralthuam kai pawl hin CNO, CNDF pawl an siatsuah theinak dingah hi naute rutu Felina Chirput cu thlingthlatu ah an hmang ṭangkai zet tiin Chinland Journal cun anmah ih online social Facebook cahmai parah an tarlang. AA in ralhrang 50 tlun an that. Rakhine ramkulh Kyaukphyu khuapi number 32 ralhrang council kut hnuai ralthuam kai palik battalion kaking camp pakhat a simi PICK khua ih ralhrang council pawl umhmun khuarnak cu Arakan Army, AA ralthuam kai pawl in luhcilh in an do ih cumi ah ralhrang minung 50 tlun an themfai vekin ralhrang nunglai kaih ngahmi minung tam zet an neih thu AA ralhmai thuthang cun an phuang. AA ralhmai thuthang pawl in an phuan dan vek a si le ralhrang thazaang mipum 100 hrawng umnak PICK khua ih ralhrang council pawl umhmun khuarnak cu dothlengnak sualtu AA ralthuam kai pawl in luhcilh in an do ih ralhrang council lam minung 50 tlun an thi ih ralhrang hriamhma ngahtu minung tampi an um tlunah ralhrang nunglai minung tampi an kai ngah. Ralhrang council number 32 palik battalion cu AA ralthuam kai pawl in an kulh thluh zo ih nitin rori in dovawknak an fehpi ruangah tuvekin ralhrang council lam mithi le hriamhma ngahtu an tamnak a si. Ralhrang council pawl ih number 32 palik battalion umnak hnuai ih PICK khua ah hin ralhrang thazaang mipum 100 thawn hngetkhoh zetin umhmun an khuar. Cuih ralhrang umhmun khuarnak cu luhcil in an do ih cumi ah ralhrang minung 50 hnakin man lo an thi. Tu ah hi ralhrang council pawl umhmun khuarnak ah hin ralhrang thazaang mipum 50 hrawng an um lai tinak a si. Ralhrang council pawl cun an camp an sun lonak dingah Kyaukphyu khuapi ralhrang battalion ih ralhrang hrekkhat pawl khal thazaang bet aw dingin an pok suak zo nain hmailam pan thei nawn loin ralthuam kai pawl an rak kham thluh thei. Cuvekin Kyaukphyu peng sung ih ralhrang council pawl umhmun khuarnak camp pakhat hnu pakhat ih ralhrang thazaang an bet awk thei lonak dingah AA ralthuam kai pawl cun ralhrang council pawl umhmun khuarnak kiangkap pawl cu kakip in an kulh bet ṭheh. Ralhrang council le dothlengnak sualtu AA ralthuam kai karlak ah nitin rori in dovawknak a suak. Ralhrang council pawl cu hrokhrawl zetin ni a sat caan ahcun drone hmangin bom an thlak ṭheu. Asinain AA ralthuam kai pawl cu khui hmun ah tlan an tum lo. Ralhrang umhmun khuarnak pawl cu an kulh bet ṭheh thei. Cuti a si tikah ralhrang council pawl cu an duh vekin an cangvai thei lo ih khui hmun ah an suahvak thiam lo. Asinain AA ralthuam kai pawl cun an kilvennak hmunram pawl cu thlauthla lo dingah ralring zetin ralhrang dovawknak an fehpi. Tirup ro ih ralhrang an do lo caan khal a um. Hi ralhrang council pawl umhmun khuarnak kiang ih China project pawl a um ruangah ralring zetin ralhrang dovawknak an fehpi. AA ralthuam kai pawl in Kyaukphyu khuapi lak dovawknak an fehpimi ah ralhrang council pawl umhmun khuarnak pawl a simi Hnamphe ṭawng ralhrang umhmun khuarnak, Mindat tlang ih ralhrang council pawl umhmun khuarnak le Likhamaw ralhrang council pawl umhmun khuarnak cu ralhrang council kut sungin felfai zetin camp an la thei zo ih tu ahcun number 32 palik battalion lam hoih in nasa zetin ralhrang dovawknak an fehpi. Tufang ah AA ralthuam kai pawl cun ralhrang council pawl umhmun khuarnak kiang ih khuate pawl cu an kulh bet thluh zo ih ralhrang council pawl cu khui hmun ah an suahvak thiam nawn lo. Asinain ralhrang council pawl cun drone thawn ei in an thlak aw ṭheu. A liamcia June ni 17 sun ih dovawknak ah Kyaukphyu khuapi sungah ralhrang thazaang ṭumkhat an bet aw. Cuih ralhrang thazaang bet awtu pawl cu rak bawi in kan rak do ih cumi ah ralhrang minung 10 kan thenfai ngah ih ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuam meithal zun 10 kan laksak ngah. Kyaukphyu dovawknak ah ralhrang council pawl cun tipar, vanpar le ralthuam tum phunkim thawn an kham aw rero nain AA ralthuam kai lam cun ralhrang council pawl umhmun khuarnak an kulh bet thei ruangah AA ralthuam kai pawl hi hmai an nor sawn in a lang tiin AA ralhmai thuthang cun an sim. Iran an do ding thu Donald Trump in thutluknak a tuah ding. Israel le Iran ram hnih karlak ih dovawknak thu ah Israel lam ṭangin dovawknak an fehpi ding le an fehpi ding lo thu cu tuihnu zarh hnih ah thutluknak kan tuah ding a si tiin President Donald Trump cun a sim. A hlat nawn lomi hmailam san thuan thu ah Iran thawn thuruahrelnak tamzet nei thei dinhmun a simi thuruahrelnak le thutluknak cu tuihnu zarh hnih sungah USA in Iran ram a do le do lo ding thu cu President Donald Trump in thutluknak a tuah ding a si tiin Inn Rangpi lam khal in an phuang zo. Israel le Iran ram hnih palai aiawh in cinfelnak tuah dingah President Donald Trump cun ziangtik hmanah a kut a sup dah lo ding. Ralkap thazaang hmangin dovawknak fehpi ding khalah President Donald Trump cu ziangtik hmanah dung a sip dah lo ding. Tufang ah Iran acozah thawn pehtlaih awknak an nei rero lai tiin Inn Rangpi sungih thusimnak nei theitu Levy cun a sim. Asinain tufang ah pehtlaih awknak telin thufiangfai phuansuahmi pakhat hman hmuh ding a um hrih lo. President Donald Trump dinhmun in Iran ram thu ah le an hmailam hrangah ziangtukin ṭihnunnak a thleng thei. USA in teh Iran ram a kap pei maw kap lo ding timi thu pawl cu National Security Council thuruahrelnak ah thutluknak an tuah ding a si. Tufang ah Israel le Iran ram hnih karlak ih buainak le dovawknak daiter dingah Britain, France, Germany ramdang pehtlaihtu minister pawl cun Iran ramdang pehtlaihtu minister cu tongin thuruahrelnak an neihpi. Iran ram pawl cun tuihsun ni tiang rocket thawn Israel ram an kah rero vekin Israel khal in Iran ram ih ralkap umhmun khuarnak hmunpi siseh, ralthuam retnak hmunpi pawl an kap rero lai. Israel ram pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah Iran ram pawl ih neihmi ralthuampi tuahnak cetzung pawl khal nasa tukin a siat tiin AFP thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.